віншую вас з днём роднай мовы. А ў полі вярба, пад вярбой вада, там хадзіла, там гуляла дзеўка малада. Дорогие друзья, сердечно поздравляю с днем родного языка. Честит день на майчин язык. Віншуем, шановне господарство, з днём роднай мовы. Покугуго кінэмбі, омедетоу гозаймас. Дамо джубен. Дэдэйніс тхрэс гэлоцавт. Поздравляю з днём родного языка. Чао. Оджі со кэ он джон молто партикуларе пер тутто л мондо. И кон кэсто воглио агурарві і мігліори сплендиді агурі пер кэста феста ді мадрелінгва. E ripeto, vi faccio i più grandi auguri per questa splendida festa. Ani ranzelagit le kulam yom tov, mazal tov im yom sofa amiti. Шановні сябры, щиро віншую з днём роднай мови. Куцу болсын, тілім күнің білін. Joyeuse fête de la langue nationale. Евтихизмени імера метрикіз глосас. Бакатте ана төлінің күні. Айна! Assalamu alaikum dostlar. Kutlayarın bilen gündiz türkmençe dil. Моє сердечне поздравлення з оказії дня Інзикового Вичасного. Дорогі білоруси, вітаю сердечно з днем родної мови. Зичу щастя, здоров'я, натхнення та великого-великого оптимізму з весною наступаючої вас. Ана дині гюненес муберек. З днем родного язика. З днем родной мовы.